Eh, phone. Hello, phone. Hello, ame kok sadi, ame kok sadi, ame. क्या बोला तूने? Ame kok sadi, ame kok sadi, me tha, me tha, tamo lasi ba. Lasi ni. Hingke bo pregnant hwnwi sao, malik sao, hingke ba nakardi, sorry. अच्छा, ठीक है। Ani ba. Copyright kaino ada. Channel malik na copyright kaino. Tongmaya. Chini Kokborok ni music o onek record no tongo bro. अलग-अलग पत्ता लेके भी खा सकता है। इसको ज्यादा ऐसे यूज नहीं करने का, हाँ, बाहर यूज करने का। ये मेरा फोन का सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है। Report, report, report. Report, report. Ba, nasinik, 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 nasinik. Hingke bo pregnant hwnwi sao, malik sao, hingke ba nakardi, sorry. Kisa lengkhana nwng bo, haiphano kaham no tongdi. Hey, mono, hey, mono, hey, hey. Gawasan phai hoge re, gawasan phai hoge re. Are bhai. Thangni, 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 thangni. Kisa dukhu dukhu gara khana go bhai, takhuk, no problem bhai, theek hai, sab theek ho jayega, theek hai. अभी टाइम ज्यादा अच्छा नहीं चल रहा है तेरा, मैं समझता हूँ तेरे बात को। ठीक है। ठीक है ना, ये गान सुना है, ठीक है। तो बहुत ही बड़ा इमोशनल गान सुन रहे हैं वो, मगर उनको मैं बोला, जो होएगा अच्छे के लिए होएगा, ठीक है ना? होता है, अच्छे के लिए होता है। ये सही बात बोला तूने। जो भी होता है, अच्छे के लिए होता है। ये सही बात बोला, ठीक है। एक लड़की गया तो क्या हुआ? बहुत सारा दुनिया में बहुत सारा लड़की है, लड़का भी है। इसके बारे में मेरा सपोर्ट नहीं होता यार, इसीलिए मैं छोड़ दिया है ना। सपोर्ट मतलब? मेरा दूसरा अकाउंट खोलने का सपोर्ट, मेरे में एनर्जी नहीं है, यही मैं बोलना चाहता था। ठीक है, समझ गया। Hingke chwng tabuk thaichuk khaklaina tongo, already rom, khoroknwi tongo, tai swkabo, mangnwino kajak, tai masa hingke bo khe je mangnwi khangnai, o khangnaino bwthaino tabuk thumwi tongo. ठीक है, समझ गया। Hingke Bwkhani jala ba. Tamani se emotional gan khana ba, ang khe, ang bo o gan ani favorite tongmani, hingke norokno khana rw ano, o gan ani khe favorite tongmani no. Hingke aphuru khe sikla no, hingke tabuk hingke kaijak no. Hingke o khana di no bo ani favorite gan. Bagwi sai manya ta nwng tabuk youth rok ni bwkhano. Ito kosto khe, thank you, brother. Ani khani spo. Nwng bwsaya po. Hingke obono ani favorite gan. Hingke norok bo khai mankha. Takbo omo hai gan no khana kha hingke, sikla bwkha rok feeling rok phaio. Age rok feeling je tongmani obo hai rok taibo muitu manwi phaio. Hai phano kok kwrwi chini langmao omo haino goti phaio, omo kunu bepar ja. Hingke tabuk hingke to ang sadi sudano norok joto sai mano. Hingke tabuk ang vlogger bono. Kok kwrwi hingke omo haino kisa kisa kok rok no ani vlog bisingtwi norok sai mannai, khnai mannai ani bwkhani kok rok no. Ani bagwi norok like khainani, comment khainani, subscribe khainani ta pokdi. Ageni tongthok chathok rok biyang kwmai thang bai kha. Agini berma kaham tabuk tei kwrwi kha. Agini thok kaham. Brother. Oh brother. Kisa rasa di. Gan kwrwi le. Kothok. Special kuro khlai tei joto sa. Diba? Special kuro khlai. Alam dia ba emotional lara barak na.